nüüd selline sissejuhatus, aga mu hääl on ära ja... Ja see ei ole üldse nii, aga ma ikkagi laulan sellise maheda häälega täna. Jarek rääkis ka, et tal oli hääl ära. Minu arust teil ei olnud, aga... Esimene lumelärtsak maale langetes ei märka, et ta natukene vara talve härratas. Lootsin veel mõt pikka päeva, lootsin, et kord sind veel näen. Ma tahtsin, et mu jalad lumest märjaks veel ei saaks. Nüüd ma seisan lumes üles, ikka aina vaatan üles. Naeratan, kui tunnen veidi külma enda sees. Valge tööd on ammu läinud, sinu jälgi pole näinud. Sellel talvel lume seest vist jälgi otsin ma. No näed siis, meil sajabki lund, kuid see sulab ära. Siis jälgi ei näe, no näed siis. Äkki nii ongi hea, kui praegu on lumi. Ja jäljed las puhub tuul. Mööda läevad uued talved, mõned karmid, mõned malved, jalge all on krudisemas, valge puhas vatt. Aga siis, kui lumi sulab, vesi kraavideses vulab, vees ma peale oma peegelpildi muud ei näe. Jälle kõnnin mööda rada, ikka aina vaatan maha, korjan kokku jäljed, üksikud, mis maha jääd. Käed on taskus, ootan lund, kõnnin kaks või kõnnin tund. Miks pean siit otsima? No näed siis, meil sajabki lund, kuid see sulab ära. Siis jälgi ei näe, no näed siis, äkki nii ongi hea, kui praegu on lumi. Ja jäljed las puhub tuul, tuul puhub ära. Aga mida ma teen, kui pole tuult, no näed siis, meil sajabki lund, kuid see sulab ära, siis jälgi ei näe, no näed siis, äkki nii ongi hea, kui praegu on lumi, ja jäljed, no näed siis, meil sajabki lund, kuid see sulab ära, siis jälgi ei näe, no näed siis, äkki nii ongi hea, kui praegu on lumi ja jäljed las puhub tuul. Aitäh! Ma ka natuke räägin siis. Aga ma... olen päev otsa siin istunud. Eile õhtul sain teada alles, et ma olen tänase päeva viimane ja minu ees on olnud juba nii palju tarku inimesi, ilusaid inimesi ja väga palju mõtteid. Ja nüüd ma olen kõik need 8 tundi täna närvitsenud ja võibolla sellepärast on mul ka hääl ära, ma ei tea. Aga ja siis ma mõtlesin nüüd natuke aega enne seda viimast blokki, et kuidas ma nüüd siis rahuneda saaksin ja otsustasingi, et aga olengi täpselt nii rumal või tark, kui ma olen parasjagu, ega mul ei ole elukohta väga palju öelda ja ma selles mõttes, et ma ei tea faktiliselt maailmast väga palju ja ma ei loe ajalehti ja ei vaata telekat, et mingi mõõdupuu järgi ma võibolla olen, et see rumal, ma ei tea, aga ma usun, et tegelikult sellest mõõdupuud maailmas olemas ei ole. Et ma, ühesõnaga, ma saan rääkida ainult seda, mida ma täna sel hetkel tean ja mida ma kogenud olen ja mida ma, see, mis minus on kuidagi,
noh, mis on minu tänapäev, on, ma tean, et ma olen oma elus praegu väga pöördelises hetkes, et ma tunnetan, et miski, ma ei tea, võibolla on see terve maailmaga nii, aga et minu sendas küll kindlasti, et ma, miski muutumine on väga, väga kas alanud või kusagil ootab oma algust ja ma siis tunnetan ka seda, et mul on vaja teha üks väga suur valik. Ja ma kunagi ei ole tunnetanud seda niimoodi, et see on võib nii keeruline olla, et see võib olla nii vastutusrikas ja kuidagi kõike, noh, suge tunnen, et see mõjutab kogu mu elu, kogu mu järgnevat elu, nagu nii iga valik mõjutab, aga kuidagi täna eriti. Ja siis ma mõtlesin, et kuidas ma pean valima, et kuigi ma usun sellesse, et kusagil kõrgemal tegelikult on kõik juba minu eest tehtud, aga ma tänasel hetkel olen ikkagi piisavalt laisk, et ma ei julge ennast nagu lasta elul lihtsalt kanda, et ma ikkagi, nagu kõik inimesed on ikkagi otsivad ja võitlevad endale kätte vabadust valida ja tahavad teada saada ja õppida, see läbi tunnetavad, et nad on olemas, et kui me laseks kuidagi istuks maha, mida me vist ei tohi, peaks ka tegema, ma sain täna aru. Et siis võibolla ei juhtukski midagi, et lihtsalt hirm on alati, minul on hästi suur hirm. Et siis ma mõtlesin, kuidas valida, et ühtepidi võibolla ongi see, et ma lasen elul kanda ennast ja siis üks hetk juhtub see, mis juhtuma peab. Teine variant on otsustada südame järgi, mis on vist väga õige. Oleks õige, aga see ei ole üldse lihtne. See on hästi raske. Sellepärast, et hirm on, et hirm blokeerib ära südame tihti, et ei saa enam aru, mis see on, mida süda ütleb. Siis kolmas variant on mõistuslikult tegutseda, et kuidagi niimoodi tegutseda, et see oleks kasulik kõigile. Aga ma ei tea, kas see on õige. See oleks lihtsam, aga ei tea, kas õige. Ja minu viimase aja selline lemmik tsitaat, üks mu sõbranna saatis mulle, kui ma olin oma otsuste lävel, et oli selline, et kui sul on kahe asja vahel valida, siis kõige lihtsam variant viska münti. Aga see pole mitte sellepärast lihtne, et münt sulle ütleb siis, mida sa tegema pead, vaid sellepärast, et siis kui münt on õhus, sa tegelikult saad aru, mida sa tahad, et juhtuks. Ja siis ma tegingi otsuse ära peas. Ja otsustasin, et nüüd on küll õige. Ja just siis, kui ma olin seda teinud ja käima lükanud asjad, juhtus hoopis teisid pidi, et elu viskas mulle siukse vimka, et järsku oli kõik segane. Ja endiselt ma ei tea, mis ma pean tegema. Ma ei tea mitte midagi, ma tahsin öelda, ma ei tea mitte midagi. Ja ainus, mis ma tean, et ma usun, et kõik see, mis meil täna on, see, mis on, see segadus mu sees on üsna mõtetu. Sest kokkuvõttes kõik otsustub üks päev täpselt nii nagu peab ja teiselt poolt just see segadus ongi kõige tähtsam, sellepärast, et sest see on see, kus ma täna olen. Ja see ongi minu õppetund ja tarkus, et kui mul ei oleks seda segadust ka, võibolla siis ma ei olekski miski. Aga ma nüüd laulan edasi. Ma võtan. Aeg on käes meie kord, kellad on löönud, hirm tuleb jätta puutumaks, võlvide laed. Las tõuseb ja raugeb meist torm, on südamed söönud, võib kardinad avada meid ja käima saab laud. Mida laulavad me hing ja me au unne äratab maa.
oma suuruse, sellella valmida eluks kutsume. Armastus meie käes palgeile paistab. Kõik, mis me sees on teie jaoks täna maailm. Ja kui meie valus ja väes miski teid paitab, siis kardina tagusest saanud on tõeline ilm. Ja käima saab laul, mida laulavad me hing. Ja me au unne äratab maailm teie ees. Siin saab me laul oma valguse, selle laval, mida eluks kutsume. Tahaksin laulda ja olla siis teistega koos, ise endana minna kord hauda. Saan ma olles täna avatult haas. Vaimust, mis otsib ja lõugab, paistes teistele leidnud ja hell, end tegelikult kõige oleva jõuga. Püüan veenda, oskan elada küll. Teine tõde aina on mõlemast pool. Olen vaimus ja ikkagi maine. Nii on usk minu ainu. Thank you.
vaimust, mis otsib ja lõugab. Mul on üks laul veel. Ja ka enne ma mõtlen, et ütlen veel sellist asja, et et kui siin on palju juttu olnud maailma päästmisest ja siis noh, ma mõtlen, kui ma enda peale mõtlen, siis ma ju, mis ma siis nii väga päästan seda maailma, ma ei tee ju eriti midagi. Et ma kirjutan oma laule, mis kasu sellest lõppkokkutes on ja ma, mis ma siis muud teen, noh, et mis see looming siis on, et keda see päästab, aga ma usun ka nii, et kokkuvõttes see kõik, kui inimene vähemalt üritab enda hirmu ületada, siis see ongi juba, see läbi ta üritab päästa ise ennast ja kokkuvõttes me kõiki unistame ühest ja samast asjast. Me lihtsalt tegutseme elus teisiti ja teeme erinevaid asju, aga me ju tegutseme kõige lihtsamat asjade nimel, et me oleksime õnnelikud ja et me saaksime naerda, et meil oleks lapsed ja armastust ja kodu ja et meil oleks soe ja et siis kokkuvõttes ei olegi oluline, mis me teeme. Peasi, et me üritame olla nii head, kui me vähegi saame. Ja võib-olla ma lihtsalt siis üritan ennast lohutada. Aga noh, iga inimese tee on erinev, sellepärast et see on see, mida mina usun. Aga ma laulan teile veel ühe laulu. Häbenemata kallistan päikest, suudlen sooja tuult, imetlen oma Eestimaad väikest, naeratus suul. Kujutlen, kuidas mändide vahelt paistab merepiir. Kujutlen, kuidas seal siis seisaks siin. Häbenemata ta tunnen nii palju, palju mu sisse jääb. Kuidas te läheb? Tunnen, et hoian ilusaid hingi, tunnen, kuis hoitaks mind. Tunnen, et väärin olla nii. Maa peal on paradiis mu jaoks kusagil siin, kui maas on mõni murtud viiv, tõste üle viib ja kusagil siis paistab paradiis mu jaoks. Antke mul andeks, kui mõni sõna vahel vähem sai, või kui mu käed unustasid mõni kord mõne pai. Antke mul andeks, et tunnen nii palju, kuid vähe tehtud saan. Mul on lootus, et kord oma tunded vallutaan. Sest ma peal on paradiis mu jaoks kusagil siin, kui maas on mõni murtud viib, tas tee üle viib
ja kusagil siis paistab paradiis mu jaoks. Kunagi tunned, et kuskil on hea ja uut kohta otsima enam ei pea, kui vaadata tahad, siis näeksidki mind, mu süda juhi jääle ei kõrvetaks sind. Proovida võib, sest mu higine käsi olla võib päästja, kui elu on väsind. Mu sees on paradiis, teie jaoks kusagil siin. Mu sees on paradiis, teie jaoks kusagil siin. Mu sees on paradiis. Suur aitäh!